Halo semuanya, kembali lagi kepada channelku It's Bintang. Jadi kali ini kita bakalan bagi-bagi props ID mal gitu. Iya, nanti ID-nya bakalan aku kasih tahu di pertengahan video. Jadi makanya kalian ikutin video aku sampai akhir. Oke, langsung. Iya, aku lari. Oke, di sini ada piano, kayak piano gitu. Sama ada kayak buku-buku di sebelah sana. Terus di situ kayak ada lampu gitu ya. Di sini tempat apa ini, guys? Aku juga nggak tahu ini tempat apa. Tempat datang kah? Nggak tahu lah ya. Pokoknya oke, di sini tuh kayak langsung ada. Oh, ini tuh tempat jualan di bawah. Di sini kayak ada tempat jualan laptop. Di sana ada tempat kayak jualan apa? Mari kita lihat. Emas, iya emas. Di sini jualan emas. Terus langsung aja kita ke atas. Oke. Nah, di atas sini ada tempat makan. Terus kayak di sini kayak ada tempat tunggu atau tempat-tempat duduk gitu. Kan biasanya di mall suka ada tempat duduk. Di sini tuh kayak ada yang jualan furnitur kayak kasur, meja, lemari, masih banyak lagi, ada kasur bayi, kursi, AC, sama meja, kursi yang biasanya di sofa, tahu kan? Ini apa? Jemuran kah? Nggak tahu lah itu ya, pokoknya kayak gitu. Oke. Nah, di sini aku nggak tahu sih ini. Oh. Nah, jadi yang itu tuh buat naik, yang ini buat turun. Jadi mungkin review kita tuh sampai sini aja, karena aku juga emang lagi males banget buat ngasih banyak video, karena palingan kalian tuh skip videonya, terus kalian tuh langsung ke ID-nya gitu. Jadi kita bakalan singkat aja. Oke, di sini aku udah ke prop. Oke. Nah, buat yang mau ID-nya, ini dia ID-nya. Jadi maaf ya tadi ada suara batuk gitu ya, maaf. Oke, makasih dan bye-bye.